шону къолумдан тайдырсын дей. Масала, гёресен, яшлар ичип тура, молодой яшлар, сен уллу адамсан. Сагъа дей, шону тайдыр дей. Къолунгдан барып алып ат дей. Къойма дей шолагъа. فإن لم يستطع فبلسانه. Амма сени возрастынгда адамлар, уллу адамлар ичип тура, сен олагъа барып шишасын алып атсанг, олар сени алып атажакъ. Къабургъа сюеклеринг сындырып. Ону учун сен болмаймысан дей, олай этип, тилингде айт дей: «Эй халкъ, сиз ярамайгъан затны этип турасыз, этмегиз», — деп, Аллагь гьарам этген затны этип турасыз деп айтыгъыз дей. فإن لم يستطع فبقلبه. Тилимден ирип англатып да болмаса дей, ва шулай мен тюз англатып болмажакъман шуну, терс, тюз, къоркъуп болмасагъыз англатып, болса юрек менен рази болмагъыз дей шо болуп турагъан затгъа. وذلك أضعف الإيمان. Шо да иманны осаллыгъы дей. Шо да иманны осаллыгъы. Сонг ярамайгъан затны ичине оьзюбюз гирип айлансакъ, не болур экен бизин ишибиз? Ибн Масъуд айта, радияллагьу ангьу, أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال, Пайхаммар саллаллагьу алайгьи ва саллам айтды дей: ما من نبي بعث الله في أمة قبلي إلا كان له من أمته حواريون. Менден алда гетген бир пайхаммар да къалмагъан дей, огъар Аллагьу Таала асгьабалар бермей, кёмекчилер бермей. وأصحاب يأخذون بسنته ويقتدون بأمره. Оланы асгьаблары болгъан дей, о пайхаммарланы сюннетлерин юрютеген, оланы ёлун тутагъан. ثم إنها تخلف من بعدهم خلوف. Сонг олардан сонг, о асгьаблардан сонг бир халкълар гелген дей. يقولون ما لا يفعلون. О артындан гелген, о пайхаммарланы асгьабларыны артындан гелген бир халкъ гелир дей. Олар, о асгьаблар да, пайхаммар да этмеген затланы этер дей. Айтар дей буланы. Этер дей о этмеген затланы. وما لا يأمرون. Этмеген затланы, о пайхаммар гёрсетмеген затланы этер дей. فمن جاهد بيده فهو مؤمن. Шо затланы тайдырмакъ учун юрюсе дей, шо бусурман адам дей. Яни къолумдан тайдырмакъ учун. ومن جاهد بلسانه, ким тилинден айтса дей, فهو مؤمن, шо да бусурман адам дей. ومن جاهد بقلبه, ким юрегимден шогъар этеген рази болмаса, فهو مؤمن, шо да муъминдир, бусурмандыр. وليس وراء ذلك من الإيمان حبة خردل. Шоланы уьчевюню бирисин этмейген адам, юрегимден де рази болгъан гёрсетмейген адам, шо юрегини бир будай бюртюкче иманы да болмас. Гьани буну айтып болагъанлар кимдир? Алимлердир. Масала, шиитлер бар. Шиитлер олай бир адашгъан олар. Олай бир адашгъан. Масала, Айша, Пайхаммар саллаллагьу алайгьи ва саллам уьягьлисине, бусурманланы анасы Айшат радияллагьу ангьа къагьба дей огъар. Къагьбалыкъ юрютген. Пайхаммар саллаллагьу алайгьи ва саллам гечелени Айшаны шо тобукъларына башын да салып, шону тобукъларына жанын берген Аллагьны элчиси. Шолай къатынгишиге оьзю авругъанда айтгъан, сен, башгъа уьягьлюлер де болгъан, сени комнатангны, къатынларына айтгъан, шо Айшаны комнатасына къалажакъман мен авруп, шону янында туражакъман мен, разилик бергенлер. Сонг Пайхаммар саллаллагьу алайгьи ва саллам шо авруп турагъан вакътисинде бириси гирип гелген, сёйлеп де болмайгъан болгъан, айтмагъа уже бек авругъан. Сонг Айшатгъа къолларын гёрсетген, сивак деген, тишлер тазалайгъан. Сонг Айшат алып къатгъан болгъан заты. О авзуна салып, оьзюню сюннасындан йымышатып, сонг Пайхаммар саллаллагьу алайгьи ва салламны тишлерине этген. И Айшаны сюннасы Пайхаммар саллаллагьу алайгьи ва саллам сюннасына къошулгъан. Олай къатынгишиге, олай адамгъа айтмакъ, олай яман затлар айтмакъ. Имандан къайда иманы гелир оланы? Гьа. Ондан сонг Абубакар, Умар, Осман, Али. Али имам дей, Али булай дей, Алини биз сюебиз дей. Али буса оьзюню авлетлерине Абубакар, Умар деп атлар такъгъан болгъан. Абубакар, Умар деп, Осман деп, олай бир-бирине о кепде юрюген. Муна олай затлар бар. Ону учун алимлер оланы ишлерин де билип, олар учун айтып юрюмеге герек. Пача буса, масала, пача бар, о затлагъа бороться этме герек. Олар школалар ачмайгъан кюйде, медресалар ачмайгъан кюйде. Алимлер буса айтма герек, простой бусурман халкъ буса билме герек олар тюз ёлда тюгюл экенин. Аллагьу Таала олардан сакъласын, оланы балагьындан да. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك. عن أبي زيد أسامة بن زيد بن حارثة رضي الله عنهما. Мен эшитгенмен Аллагьу Тааланы элчи Пайхаммар саллаллагьу алайгьи ва саллам айтып: къыямат гюн бир адам гелир дей, бир адамны гелтирир дей Аллагьны алдына. Сонг шону жагьаннемге атар дей. Къыямат гюн бир адамны гелтирип жагьаннемге атар дей. Шо жагьаннемде дей, шону ичине, къурсагъы къыргъа чыгъар дей. Шо оьзюню къурсагъыны айлана къырыйына эшек нечик тирменни айлана, шо кепде оьзюню къурсагъыны янына айланып турар дей. Сонг жагьаннем агьлилер шонда азапда туралар. Шону айлана къырыйына жыйылыр дей. Яни булай болгъан сонг башгъалардан бек азап чегежек. Жагьаннемни ичинде болажакъ, оланы бек, тек олардан да бек къыйналажакъ. Эгер жыйылгъанча уьстюне олар. Ва о болмай, таныма да таныгъан о адамны. Олар айтар дей: «Эй пеленче, не болгъан сагъа?» — деп айтды дей. «Сен бизге айтадынг, булай юрюгюз, намазлар къылыгъыз, булай юрюгюз, олай юрюгюз деп. Ва булай юрюмегиз, булай юрюме ярамай деп. Оьзюнг бизге уьйретединг, хыйлы затлар уьйретгенсен. Сен мунда не этесен бизин арабызда?» — деп. Олагъа айтар дей: «Дурус айтасыз, сизге айтадым, булай яхшы затланы этигиз деп. Тек мен оьзюм этмейдим оланы», — деп айтар дей. «Сизге айтадым мен, бу затланы этмегиз деп. Тек оьзюм этедим о затланы», — деп айтар дей. Бек гючлю гьадис бар бу Муслимдеги. Бек адамгъа, Аллагь сакъласын. Бизин бир айтылгъан зат мисали ёкъ. Ону учун Къуранда айта Аллагьу Таала: «أتأمرون الناس بالبر», адамлагъа сиз яхшы затланы уьйретесиз дей. «وتنسون أنفسكم», оьзюгюз этмеге оланы унутасыз дей, оьзюгюзге этдирмеге. «وأنتم تتلون الكتاب», оьзюгюз Аллагьны китабын да охуйсуз. «أفلا تعقلون», негер ойлашмайсыз дей. Башгъа ерде айта: «يا أيها الذين آمنوا», эй Аллагьгъа инангъанлар, «لم تقولون ما لا تفعلون», оьзюгюз этмейген затлагъа адамлагъа негер айтасыз этигиз деп. «كبر مقتا عند الله أن تقولوا ما لا تفعلون», Аллагьны алдына уллу гюнагь болуп языла оьзю этмейген затланы адамлагъа айтмакъ. Этемен деп айтмакъ яда этигиз деп айтмакъ. Оьзю этмейген затланы. Яда Пайхаммар саллаллагьу алайгьи ва саллам айтгъан, оьзю миражгъа чыкъгъанда, жагьаннемни агьлюлерин гёрген, уллу эгерлери булан, къолларына оьзлени болгъан отдан этилинген къайчылар. Шо эгерлерин, оьзлени эгерлерин отдан этилинген къайчыларындан кесе болгъан. Сонг бу Жабрайыл малайикге сорады: «Булар кимлер?» — деп. «Бу негер азап чегип тура булар?» — деп. Жабрайыл малайик алайгьиссалам айтды дей: «Булар адамлагъа айтады, бу затланы этигиз деп, бу затланы этмегиз деп. О эт деп айтгъан затланы оьзлери этмейди, этмегиз деп айтагъан затланы оьзлери этеди. Шоланы иши шолай болажакъ», — деп айтды. Ону учун бек опасный гьадислерден бар олар. Нече де о бир асгьаба айтгъан Пайхаммар саллаллагьу алайгьи ва салламгъа: «Къуранда шу аят ёкъ тюгюл эсе, бир адамгъа бир зат айтмасдым мен де. Бир ваъзада бир затны айтмасдым. Сиз Аллагьны китабында язылып бар, Къуранда, Аллагьны аятлары гелме де гелип, оланы Аллагьу Таала белгили этген китабы тюшме де тюшюп, сиз ону билме де билип, адамлагъа айтмагъанлар, олагъа Аллагьны да, малайиклени, бар адамны налаты болсун, дей Аллагьу Таала. Шола, шо аят тюгюл демсе, дей, бир зат да айтмасдым, дей. Къоркъуп. Ондан сонг бир затны сорай, яраймы, ярамаймы деп. Биз алгъасап айтып къоябыз. Ярай деп, ярамай деп. Сен айтамсан ярай деп, значит, Аллагь ону ярата. Сен айтамсан ярамай деп, значит, Аллагь ону яратмай. Сен Аллагьны орнуна Аллагьны айтагъан затларын айтагъан болгъан боласан. Оьзюнг билме де билмей, о затгъа баш да сугъуп, ярай, ярамай деп, ярамайгъан затгъа ярай десенг, ярамайгъан затгъа, ярайгъан затгъа ярамай десенг, ярамайгъан затгъа ярай десенг, сени, мени ишибиз не болажакъ? Бир асгьабгъа гелип бирев вопрос берди, дей. О айтды, дей, пеленчеге бар да деп. Сонг о да огъар барып сорады, дей, о да пеленчеге бар да деп. О адам айта, 120 адамны уьстюне бардым, дей, асгьабланы. Бириси де магъа жавап бермей берген соравума. Шо оьзюм биринчи башлагъан адамны уьстюне гелип къалдым, дей, гётере. Онча да сюймей, дей, соравлагъа жавап бермеге. Бизде бары да ярай, ярамай, момент. Нече де бек уллу затдыр о. Олай затдан къоркъма герек. Гьар затны оьзюню билеген адамлары бар. Билеген адамлар сорама герек. Биз де затны билип айтмайбыз, билелер, китапларына къарап, билелер сорап, шолай айтабыз. Эгер бизин бийиклер биле деп айтма ярамай, бизинки, биз де сорайбыз, билебиз. Бир еринг авуртса, сен барасан билеген адамгъа, докторгъа. Шо кепде бир машининг бузулса, билеген адамгъа элтесен. Динге къалгъанда, билеген де, билмейген де, бары да билеген болуп. Шону учун шолар, шолай гюнагьлары бар, сакъ болма герек. Бирдагъы бир хабар геле, бирде, Пайхаммар саллаллагьу алайгьи ва салламдан гелген гьадис. رأيت أحدهما وأنا أنتظر الآخر حدثنا الأمانة نزلت في جدر قلوب الرجال. ثم نزل القرآن، فعلموا من القرآن ما علموا من السنة. Пайхаммар саллаллагьу алайгьи ва саллам айта, магъа эки зат гелген деп айтды, дей. Бирисине къарап, сонг башгъасына къарайман деп айтды, дей. Биринчиси аманат деп айтды, дей. Адамланы юреклерине тюшген. Сонг Къуран тюшдю, дей. Шо адамлагъа шо Къуран уьйретилди, дей. Шолар Къуранны билди, дей. Къурандан сонг сюннетни де билди, дей. Къурандан сонг сюннетни билди, дей. Яни бирлер бар гьалиги заманда, бусурманларбыз деп айта, тек олар айта, биз Къуран охуйбуз, шо Къуранны ичинде бар зат бизге таманлыкъ эте, бизге сюннет герекмей, дей. Яни халкъ бар, вообще сюннетни алмайгъан халкъ бар. Сюннетни алмайгъан халкъ, олар бусурман болмай, олар кяфирлер бола, динден чыкъгъанлар бола. Неге? Пайхаммар саллаллагьу алайгьи ва саллам сюннети бизге намазны англата, гьажны да англата. Масала, Къуранда геле, гьажгъа барыгъыз деп. А нечик гьаж къылма герек? Ораза тутгъуз деп бар. Нечик ораза тутма герек? Намаз къылгъыз деп бар. Нечик намаз къылма герек? Ону Пайхаммар саллаллагьу алайгьи ва саллам уже оьзю гёрсетген. Муна булай къылгъыз, бунча ракаат, булай намаз жувунма герек, булай ракаат намаз бар. Тюшде эки, ахшам, яссы, булай этсе бузула. О сюннети Пайхаммар саллаллагьу алайгьи ва саллам шо Къуран булан бирче байлавлу болуп геле, бирисин бирисинден ону тайдырма ярамай. Аллагьу Таала бизге сюннетин де, фарзын да, сюннетин де юрютмеге Пайхаммар саллаллагьу алайгьи ва саллам гёрсетген кюйде Аллагь насип этсин, я Аллагь. Айтгъан кюйде амал этмеге де Аллагьу Таала бизге тавфикъ берсин. Олардан болмайыкъ. Айтма да айтып, оьзюбюз этмей, жагьаннемге гирегенлерден Аллагь бизин этмесин, я Аллагь. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك. والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. قال الله تعالى, Аллагьу Таала айтады: وما للظالمين من نصير. Зулмучу халкъгъа, дей, кёмекчи болмажакъ, дей. Зулму этегенлеге кёмекчи болмажакъ. Бугюн бусурман халкъ бек зулму гёрюп тура гявурланы къолундан. Нече ойлашсакъ да, не болуп турагъанын бир Аллагь оьзю биле. Тек Аллагьу Таала о зулму гёреген халкъгъа кёмек этсин. Оланы дуалары да къабул бола. Зулму гёреген халкъны дуалары къабул бола. Пайхаммар саллаллагьу алайгьи ва саллам айтгъан, Жабирден гелген гьадисде: «اتقوا الظلم», гишиге зулму этмекден къоркъугъуз деген. «فإن الظلم», гьакъ герти зат зулму этмек гишиге, «ظلمات يوم القيامة», къыямат гюнню къаралыкъларыдыр. «واتقوا الشح», къызгъанч болмакъдан къоркъугъуз. «فإن الشح أهلك من كان قبلكم». Сизден алда гетген халкъланы зая этген къызгъанчлыкъ, терс ёллагъа салгъан. «حملهم على أن سفكوا دماءهم». Шо къызгъанчлыкъ оланы олай этдиргенни, бир-бирини къанларын тёкдюргенни къызгъанчлыкъ. «واستحلوا محارمهم». Аллагьу Таала гьарам этген затланы гьалал этдиргенни. Не зат? Къызгъанчлыкъ. Бизде дав болгъан, давлар болуп болгъан арада эришивлер акъча булан, къызгъанчлыкъ булан, дюньялыкъ булан, шо саялы кёп адам да къырылгъан. Башы не затдыр? Къызгъанч болмакъ. Аллагьу Таала зулмуну ерде къоймай. Адам адамгъа, гишиге зулму этсе, ону гечмесе, Аллагь ону ерине къоймай. Даже олай дей, къыямат гюн Аллагьу Таала гьайванланы, къой-туварны барын топуракъдан яратгъан ер юзюне, магьшар авлакъда. Бу дюньяда мюйюзю бар къочхар, мюйюзю ёкъ къочхарны сюзсе, шо дюньяда Аллагьу Таала шо мюйюзю ёкъ къочхаргъа къайтартыр дей, мюйюзю бар ургъан оьзюне къочхаргъа къайтартыр дей. Шонча да къоймас дей. О зулму янгыз сен чыгъып барып биревню затын аласан, яда къоркъутасан, яда башына бир балагь гелтиресен. Янгыз о тюгюл, зулму оьзюнг ожагъынга, уьягьлюнге этме де боласан зулму. Яшынга этме де боласан зулму. Яшынга нечик этме боласан зулму? Бир зат да этмей экен чи, шонча зат тюгюл экен чи. Масала, урасан, урма герекмеген ерде. Яман айтасан, айтма герекмеген ерде. Шо да оьзюне гёре зулмудур. Аллагьу Таала сюе тюзлюкню. Ва авлетлер бизин кимсе де, олар Аллагь берген бизге аманат этип. Собственностьгъа бермей Аллагьу Таала. Аллагьны къулларыдыр олар. Шолагъа да герек тюз айланма. Бир керен бир асгьаба яшына зат алгъан болгъан. Пайхаммар саллаллагьу алайгьи ва саллам айтгъан: «Булар башгъаларына алгъанмысан?» — деп айтды. «Алмагъанман», — деп айтды. «Башгъаларына алмай туруп, янгыз огъар алма», — деп айтды. Шо не затдыр, шолай бизде бар затлар, сакъ болма герекбиз. Арада питне бола. Шо зулму гиччиси де бар, уллусу да бар. Тек Аллагь сюймейген затлардан. Ибну Умар айта, радияллагьу ангь, Пайхаммар саллаллагьу алайгьи ва саллам арабызда олтуруп тура экен чи, биз ахыр гьажгъа баргъанда, Пайхаммар саллаллагьу алайгьи ва саллам ахыр гьажда онда бир ваъза бергени, хутба этгени, ону уьстюнден хабарлап тура эдик дей. Тек билмей эдик дей о заман ахырынчы гьаж экенин, ахырынчы, последний хутбасы экенин биз билмей эдик дей гьажда. Сонг Пайхаммар саллаллагьу алайгьи ва саллам Аллагьгъа макътавлар этди дей. Сонг Дажжалны уьстюне айтып башлады дей. Дажжал чыгъажакъ. И кёп айтды дей ону уьстюне. Сонг айтды дей Пайхаммар саллаллагьу алайгьи ва саллам: «Дюнья уьстюне Аллагьу Таала нече пайхаммарлар йиберген буса, бир пайхаммар да о Дажжалны уьстюне эсгермей къоймагъан халкъына. Олай гележек, сакъ болурсуз деп айтмай къоймагъан», — дей. сакъ болгъайсыз деп, шолай буюргъан дей. Нугь пайхаммардан тутуп, бар пайхаммар да. Шо деп айтды дей, чыгъажакъ деп айтды дей арагъыздан. Бу гёрюне болажакъ, гёрюнюп айтажакъ: «Мен сизин есигизмен», — деп, «Аллагьман», — деп. Олай затлар айтажакъ, олай затлар айтажакъ. Аллагьу Таала испытаниялар бережек, ону уллу хабарлары бар. Олай Аллагьу Таала халкъгъа ону гёрсетир дей. Нече гьар Дажжал чыкъса дей, гьар йыл, масала, былтыр явгъан явумлар бар буса, быйыл дагъы да аз яважакъ, экинчи йыл дагъы да аз яважакъ. Сонг бир йыл вообще дюнья уьстюне янгур явмажакъ, савлай дюнья уьстюне къургъакълыкъ тюшежек. Сонг да адамлар гьалек болажакъ, Дажжал айтажакъ дей чыгъып: «Инанамысыз мен сизин есигиз экенине, мен сизге доказать этейим», — деп, кёкге айтар дей: «Явдур янгур», — деп. Шо айтып да битгинче кёкден хаш этип янгур явар дей, кёл чачыратып бар ерге де. Сонг ерден шо гьазир яп-яшыл болуп, чыкъ ерден ашлыкъ деп, ашлыкъ чыгъартыр дей айтып. Шолай испытаниялар болажакъ. Шо заман шогъар сен бизин Аллагьыбызсан деп инанажакълар бар. Гьа. Бугюн бизин юртну яртысын алып гетче о гелсе, артындан. Особенно къатынлар. О Къурандан къарай дей. Шо Къуранны охуйбуз биз, шондан гьеч гёрюнмей. Башгъа шо Аллагьны сёзлеринден башгъа. Къурандан нечик къарама бола? Гьа. Сонг сиз билигиз дей, о дей, о Дажжалны дей, о оьзю болажакъ дей, къысгъа аякълы, акъсакъ болажакъ дей. Билигиз дей, Аллагьгъа къыйышагъан зат тюгюл дей акъсакълыкъ. Аягъы акъсакъ болажакъ. Даже сав адам да, сав адамлар арасында да акъсакъ болажакъ о. Недостаткасы болажакъ. Дагъы да билигиз дей, ону бир гёзю сытылып болажакъ. Шо юзюмню сытса нечик бола, шолай сытылып болажакъ бир гёзю. Бир гёзю болмай гёрмежек деп айтды дей. Шондан сакъ болугъуз деп айтды дей. О, бу, шону уьстюне къысгъа этип айта, олай узун гьадислери бар. Сонг айта: «Ала инналлагьа гьаррама алайкум димаакум». Воре, воре, сакъ болугъуз, Аллагьу Таала сизге бир-биригизни къаныгъызны тёкме гьарам этген. «Ва амвалакум», бир-биригизни малыгъызны гючден алма яда алдатып алма, гьарам ёллардан алма иразы болмай, иразы этмей, гьарам этген. «Ка гьурмати явмикум гьаза», шо Макканы айтып айтгъан, бу хутбасын айтып айтгъан, о ахырынчы хутбада айтгъан. Шо гюн йимик, яни шо гюн не гюн болгъан? Арафа гюн болгъан. «Гьаза, ва фи баладикум гьаза», шо ерде, не ердир о? Макка топуракълары, Арафат якъ. «Ва фи шагьрикум гьаза», шо айда деп айтды дей, Мугьаррам айны 10-нчу гюнде. Сонг айтды дей: «Гьал баллагъту, мен сизге етишдирдим?» — деп. «Къалу наам», етишдирдинг деп айтды дей адамлар. Сонг Пайхаммар саллаллагьу алайгьи ва саллам айтды дей: «Аллагь, сен шагьат бол, Аллагь, сен шагьат бол, Аллагь, сен шагьат бол», — деп, шолай Аллагьны шагьатгъа тутду дей, оьзю етишдиргенге адамлагъа. Ону учун гёресиз, не дей, шо сыйлы ерде дей, шу ерде, шу не затдыр, Макка. Макка сыйлы ер, Макка Пайхаммар саллаллагьу алайгьи ва саллам тувгъан ер. Маккадан дагъы сыйлы ер дюнья уьстюнде ёкъ. Каъба биринчи анда къургъан. Адам, башлап Адам алайгьиссалам къургъан деп айтагъан кюйлер де бар. Тек Ибрагьим токъташып, Ибрагьим алайгьиссаламдан тутуп, Каъба этилинип геле, огъар токъташгъан. Шолай сыйлы ерлер, Пайхаммар саллаллагьу алайгьи ва саллам тувгъан ер, Къуран аятлар тюшген ер, Пайхаммар саллаллагьу алайгьи ва саллам бек оьзю сюйген ер, Аллагь да сюеген ер. Ону билмеге герек. Андан бирев чыгъып, бу юрт бизин Маккадан да сыйлы, Маккадан да динибиз бек юрюле деп айтагъан затлар, о адамлар оьзлери шолай англавсузлугъундан айтагъан затлар, сакъ болма герек олай затлардан. Дагъы да Пайхаммар саллаллагьу алайгьи ва саллам айтгъан: ким дей, гишиге дей, бир къарышча ер, бир къарышча ер, бир 20 сантиметр, адамны къолу шо узатылгъанча ер деп айтылгъан кюйде, шону дей оьзюне зулму булан алса дей, зулмумдан, масала, гишиден кёп эришивлюклер бар топуракъ учун. Эки агъайын, экеви де бирси оьлюп гетген уллулардан. Бир ават оьзлени границасына 1 метр ер учун оьмюрю барча сёйлемей гетгенлер. Оьмюрю барча. Зулму, ким бир къарыш ер оьзю зулму этип бир гишиден алса деген, шо саялы Аллагьу Таала шону 77 къат ерни тюбюне йиберир дей. Шо саялы. Топуракъ барыбызгъа да болажакъ. Бу дюньяда. Аллагьу Таала бизге тюз юрюмеге Аллагь насип этсин, я Аллагь. Гишиге зулму этмей, гишиге, халкъгъа яхшылыкъ, яхшы этип юрюмеге Аллагьу Таала тавфикъ берсин. Амин. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب. السلام على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. Абу Гьурайрадан гелген гьадисде Пайхаммар саллаллагьу алайгьи ва саллам айта: бёшюкде, дей, бёшюкде уьч яш хабарлагъан, дей, сёйлеген, дей. Уьчев. Яни бёшюкде бир де олай хабарлайгъан зат тюгюл чю, адам 2-3 йылда сёйлеп башлай. Бёшюкде уьчев сёйлеген, дей. Биринчиси Иса, Марьямны уланы, алейгьиссалам. Иса пайхаммар, алейгьиссалам, гиччи, анасы тапгъан Иса пайхаммарны, атасыз, атасы болмагъан. Къыйын чы нече де о, олай зат, авур зат. Марьям алейгьиссаламны оьзюню ирив яшаву бар, ирив хабарлары бар айтгъан. Ону уьстюне Аллагьу Таала багъышлагъан Марьямгъа Иса пайхаммарны атасыз. Христианлар Иса пайхаммар атасыз тувгъан деп, о Аллагьны уланы деп, анасына да Аллагь